a, hichengse toh hin, an kine khom thei. Khat le ni kakou jong, loi le pai te ho kakou um mai ding. Ahung loi jong um u hin, hung nailou jong um u na. Amaho chang ti jong chu hung vai diu jong le jong chu, hilai mun a hin chu. Ahung lhun nailou chu. Kakipa le ding in tuni nikho ho hi. Hilai mun a hi an kong khat sa i ngailut chengse toh so khom ding iti jong le. Lam leiset, vat le tham a kinei ding chun akibol ngam mong mong. I lungthim a hin i ha noplouna chang khat akinei ding kei, kipana hin ko ti tang chu akinei jou poi. Hinla Pathen jal in tunai chakhat chun gamman ho hi, gamman ho jouse hi pehdohna ahung kinei thei na hile. Hicha pat chun kalungthim a aging masapen chu, keiman kalungboina kagasei mihem kiti ho hi. Min ikithopi henlang, ikithopi hijongle, ein ilungboina igasei theina ho hi eima tobang a kikhel. Ahiloule idin khel a ding thei ding a kikhel. Hitia khu, tuna hung chengse hi, nachung uva, alolhing jong kium, alolhing lou jong kium, alolhing tahtah kium ahi, tua kihou lah ahi. Hinge, alosam jong um diu ahi. Hijongle chu jouse chu, khatna kona khat Pathen in phatthei ahin boh a, hitia hi hung kitoi hamham a, vat le tham ho hung kipedoh ahi. Hichun tuni hin, athah in kitoukhom u le, kalunggel a hile, hichea sum le pai hol a kache ho chu kalungthim a kilang in. Ahol hah dan dan chu asei ji. Min a mu them a mu them iti vang kasei le, kasei motna tama tama hin sum le pai hol hi. Le ikipana hi Pathen in ahut le nop kasa in, hia chu kakipana thil ho, akiboldoh thil ho a kona hi Pathen hi vahchoi lou thei ahipoi kati a. Tuni phat na hi, nangho chengse toh an kong khat sem a, Pastor pan taona khat aman a, tui theng hi phondohna nei tei ding ti hi, kahin tum a, kahin bol ahin, nachung cheh uva kakipah in, Pathen in damna eipeh uva le, maban a jong, koi jong hi kithenso nailou ahin na. Ajo le, ajo a kasei khat chu, ajo le akiphat na um kha uvin ati em. Aban le khu kithenso phat le sum akilhahsam le hung kilhahsei kit jate. Hiche ding a chun na lan. Apoimo behseh le, houin bang hung kigel nailou hi, chang tui nung ho pu thei kit nalai u hin na. Hia hi, nangho jouse panpina ngai a um ding kahi ti chu, kaga seidoh jeh nom kit ahi e. Jong hung hi a. Nu khat bei hung ding to. Ana he kha lou tam in. Ahi chu to hoi insung khat kahi tauvin tin na. Atam to hi. Adang sese chu akit khu ilut niu le isei diu tan ti. Sa ding tampi lah vang jao hi a na. Okay, okay. Chan chu hin tin naboncha kei chung uva kakipah e. Chan chu tan ti na. Hiche tui thensona dinga hi kin iman diu ahin, Pathen loupina hin tin. Nuthemte tui, Pure Hydration, established 2026 minute. Natural spring water manufactured by Nuthemte Tui, Lailampat Village. Processed with multiple stage of filtration, reverse osmosis, UV treatment and ozonization. Contact number chu kho hi. Henge. Hiche ithensona ding uva hin Bible hin sim inge kate. Exodus bung 17, chang 1 pat chang 6 tah hin sim inge. Songpi sunga tui put ti. Israel chate khoppi pumpi chu abonchauvin Singam mang noi a konin akitol uvin, Pakai thupeh dungjuiyin aban banin achal uvin, chuin Rephidim muna chun ngahmun ana sem tauve. Ahinlah hikoma chun mipi don ding twi ana umpoi. Neihin vetan, Horeb molsang songpi chunga chu keima nangma masanga kadin ding ahije. Hiche chule nangman songpi chu najep ding, chule songpi a kona chu twi hung potdoh ding. Hita chu mipin twi chu adon thei diu ahi, ati. Ngailut hingjing ka Pathen in neilungsetnau giltah jalin kakipah un, namin theng loupi kathangvah e. Israel te jong Pakai Pathen chenmun neilou, gilmun neilou, don ding neh ding twi kihol koma Pakai, hepa Singam mang noiya, hesoh genthei tah ana umnauva, ahinkhouva angaichat penu chu twi ahin. Tun jong hiche lai, Lailampat kho a Pakai Pathen, Nuthemte twi kiti, hiche Pakai Pathen twi theng ahung kiboldohna ahin, nangma hung kichoisang in lang, naloupina thu hin sei in tin kataovin ahi. Maicham ahin kaiya, inneipi ahin, inneipu ahin, lungset in phatthei boh in lang, maicham bulphu a nalamsanga panpi ngaiya kahung tao. Kataonau ngaiyin kathum phatthei boh in. Ijakai nangma loupina hihen, panpi ngaiya kahung tao ahi. Chule Pakai Pathen, hiche lai kho a hung cheng ding u le naote ho jouse phatthei boh in lang, hiche twi theng hin donkha ho jouse a dinga, tahsa kihinsona keu louva, lhagao lama phatthei channa lhingset ahi theina din phatthei hin boh in tin kataovin ahi. Chukit le Pakai Pathen, naloupina dinga, hiche twi hung kithensona ahin, nacha in Pakai Pathen, nangma min loupi panin kahung taovin ahi. Hijeh chun Pakai Pathen hiche twi hi, apa, keima Reverend M Haopa Haokip in, apa, acha chule Lhagao Theng min in kathenso tan ahi. Amen. Nang lo masa. New Lailampat muna Nuthemte twi mineral water thensona hi Reverend M Haopa in thensona neiyin, New Lailampat muna Pu Khuplal Haosapu in mineral water holo tan ahi. Hello, hello. Twi thensang jao sesen twi glass khat khat don de ti ahi. Se hingjing ka Pathen in Israel mite ho vana kem theilou manna ana neh uva bangin, keiho jong lungsetna kemlou, na ngailutna, Lhagao Theng in neimapui uvin, Lhagao in tahsa in neiphongboh uvin. Tunin hiche laiya Pakai Pathen, ngailut u le nao chan toh, hiti hin ngailut an kong sokhom dingin, Pakai Pathen, Haosapi le Haosapu ahin gong lhan. Hiche an kan netna ding uva, Pakai Pathen, tahsa dammona le himona umlouva, damna le kipana, chukit le khonunga dinga kingailutna le naloupina dinga panla khomna asuh thei ding phatthei hin boh in. Sempila pana tuina jouse phattheina toh an kum jouse hung soma bangin, tua kahin neh khom diu an na jong Pakai nangman naloupina hin sulang in lang. Kingailutna an kong, kilungsetna an kong, chukit le Pakai Pathen, pankhom phalahkhomna in an kong suh thei in phatthei neiboh peh in tin kataovin ahi.